Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Уӕрӕсейаг-китайаг арӕны фарстатӕ уадзӕн пункты ифтонгкӕнынад. Китайы минӕвӕрттӕ ацы бонты кусӕг балцы сты нӕ республикӕйы. Цавӕр вазыгджын бӕстыхӕйттӕ бабӕрӕг кодтой? Уӕрӕсейы ӕфсӕддон тыхты медицинон уагдӕтты рагондӕртӕй иу бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды бон. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон госпиталыл сӕххӕст 216 азы. Цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзтой, уый фӕдыл. Абон сын и фадат сӕхицӕн ссарын куыст ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Куыст нӕй, зӕгъгӕ, ма зӕгъ. Медицинон академийы сарӕзтой куыстдӕттыны армукъа. Цавӕр дӕсныйӕдтӕ сты ӕппӕты хъӕугӕдӕр медицинон къабазы, чи бацархайдта армукъайы? Ӕппӕт ацы фарстаты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Терроризмы профилактикӕйы фарстатыл ӕрныхас кодтой республикӕйы хицауады. Терроризмы ныхмӕ къамис ӕмӕ оперативон штабы ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Ныхас цыд Украинӕйы сӕрмагонд службӕты террористон куыст кӕй стынг ӕмӕ ма цавӕр уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ саразӕн ис семӕ тох кӕнынӕн, стӕй ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Ӕмбырды рахастой уынаффӕ хицауады органты куыст нырыккон социалон-политикон ӕмӕ оперативон уавӕр хынцгӕйӕ саразын. Китайы минӕвӕрттӕ ацы бонты кусӕг балцы сты нӕ республикӕйы. Абон уыдысты Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты. Бӕстыхай сын экскурси сарӕзта Уӕрӕсейы транспорты министрады паддзахадон арӕны сӕрты уадзӕн пункттӕ ифтонгкӕнӕн къабазы фӕдыл паддзахадон политикӕйы департаменты директор Кокайты Михаил. Ныридӕгӕн пункты бындурон рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Сӕххӕсткӕнинаг ма сты аивгӕнӕн куыстытӕ. Уыдонмӕ дӕр бавнӕлдтой. Уазджытӕ базонгӕ сты уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕм цӕстдарӕн хайадимӕ. Федтой уадзӕн хаххы куыст. Дыууӕ бӕстӕйы ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕнынц. Ацы кусӕг балцы архайджытӕ сты, уадзӕн пункттӕ аразыны фӕдыл чи ссыд нӕ бӕстӕмӕ, ахӕм дыууын ӕвдӕм къорд. Дзурынц уӕрӕсейаг-китайаг арӕныл. Ӕндӕр бӕстӕйы минӕвӕртты ма сцымыдис кодта, транспортный коридор кӕй хонынц, уыцы ӕппӕтадӕмон балцвӕд Цӕгат-Хуссар дӕр. Коллеги хотели обменяться опытом, потому что я для статистики вам скажу, что если через 19 функционирующих сухопутных пунктов пропуска между Россией и Китаем мы провезли в прошлом году более 40 миллионов тонн, то мы только через один пункт пропуска Верхний Ларс провезли более 4,5 миллиона тонн. И, конечно, китайские коллеги приятно удивились и захотели посмотреть пункт пропуска вживую. Им интересен опыт таможенной службы, потому что именно таможенная канцелярия обустраивает в Китайской Народной Республике пункты пропуска. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон госпиталь абон бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды 216 азы. Уый у Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты рагондӕр медицинон уагдӕттӕй иу. Йӕ истори райдыдта 1880 азы. Уӕд Дзӕуджыхъӕуы фидары бындурыл цы ӕфсӕддон рынчындон уыд, уым рӕстӕгмӕ байгом кодтой госпиталь 300 бынатӕн. Ныртӕккӕ кусӕндоны дохтыртӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц канд ӕфсӕддонтӕ, пенсиисджытӕ, ветерантӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр федералон органты службӕгӕнджытӕн дӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй куыстуатӕн раарфӕ кодта вице-премьер Александр Реутов. Передаю самые искренние поздравления с двумя большими датами. 216 лет – это история, это история подвижничества, это история тяжелой работы, это история подвигов, это история милосердия, это история работы госпиталя в самых разных условиях. Госпиталь боевой, коллектив всегда был и остается боевым. Благодарен за ваш подвижнический труд. Ну и в связи с предстоящим великолепным событием Днем медицинского работника по поручению Сергея Ивановича от себя лично поздравляю вас с Днем медицинского работника. Июлы бинонты бӕрӕгбоны агъоммӕ Ӕрыдоны, Алагиры, Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы районты байгом кӕндзысты бинонты бирӕвӕрсыг центртӕ. Дзӕуджыхъӕуы та социалон лӕггӕдты комплексон центры бындурыл фӕзындзӕн бирӕвӕрсыг центры хайад. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы радзырдта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй арӕзт цӕуы ацӕргӕ ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн хӕдзар-интернат. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2026 азмӕ. Цӕгат Ирыстоны ма скуыста адӕймагмӕ бирӕрӕстӕгон фӕкасты системӕ. Министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй у пайда. Рынчындонмӕ къаддӕр адӕм бахауы, стӕй ног куысты бынӕттӕ дӕр фӕзынд. Пилотон проекты архайынц нырма уал ӕхсӕз районы. 2030 азмӕ ахӕм ӕххуыс арӕзт цӕудзӕн, кӕйдӕриддӕр бахъӕуа, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уӕлдай цӕстӕнгас здӕхт цӕуы ӕрыгон ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕм. Ведомство кусы «Бинонтӕ», зӕгъгӕ, ног национ проектыл. Йӕ сӕйраг нысан уыдзӕн республикӕйы демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ министрад аразы бирӕсывӕллонджын бинонты номхыгъд. Уыдонӕн дӕтдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Сӕ сывӕллӕттӕн фӕзындзӕн фадат лӕвар культурон уагдӕттӕ бӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортыл цӕуынӕн. Стӕй ма проектмӕ гӕсгӕ алы ахуыры аз райдиан дӕр исдзысты иухаттон фиддонтӕ. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ педагогон колледжы студенттимӕ. Мадзалы архайдта университеты ректор Огъуаты Алан дӕр. Ӕрдзырдтой ахуыргӕнджыты фӕллойы уавӕртыл, стӕй кадртӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл. Ӕргом ныхасы рӕстӕг студенттӕ лӕвӕрдтой, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдон. Фыццаджыдӕр, мызды тыххӕй. Алыбегты Элла сын бӕстонӕй радзырдта, ӕрыгон ахуыргӕнӕджы мызд цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нымад ӕрцӕуы, уый. Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ сын ӕмбӕлы, куыд ӕрыгон педагогтӕ, афтӕ, стӕй кълӕстӕн разамынд куы дӕттой, уый тыххӕй. Ахуырады системӕ специалисттӕй ӕййафы цух. Ацы фарста аиуварс кӕнынӕн материалон стимултӕй уӕлдай ма кусынц кадртӕ цӕттӕ кӕныны программӕйыл дӕр. По поручению главы на 20% увеличиваются оклады у молодых. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2% фӕфылдӕр ӕрыгон ахуыргӕнджыты мызд. Ӕппӕтӕй стырдӕр ӕххуыс та сын у, 70% сын сӕ мыздмӕ кӕй фтауынц, уый, стӕй ма сын къласӕн разамынд дӕттыны тыххӕй кӕй фидынц, уый. Ахуыргӕнӕг стӕ сахаты куы куса, стӕй ма къласы разамонӕг куы уа, уӕд йӕ мызд уыдзӕн 40 000 сомӕй фылдӕр. Мӕ зӕрдӕ тынг дарын, абон цы фадӕттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон ӕрыгӕтты разӕнгард кӕй кӕндзысты скъолатӕм цӕуынмӕ. Встреча прошла отлично. Нам министр Фембӕлд ӕнтыстджынӕй ахицӕн. Министр нын алцыдӕр бӕстонӕй радзырдта, ныхас кодтам сӕрмагондӕй мызды тыххӕй дӕр. Уый ныртӕккӕ ӕппӕты тынгдӕр тыхсын кӕны ӕрыгон педагогты. Бирӕтӕ уый тыххӕй нӕ цӕуынц ацы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕлынц, гыццыл мызд дзы кӕй ис. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй къласӕн ма разамынд куы дӕттай, уӕд мызд дӕр дзӕбӕх рауайы. Цыдӕриддӕр фарстатӕ радтой конференцийы архайджытӕ, уыдонӕн дзуӕппытӕ лӕвӕрд ӕрцыд, алкӕмӕ дӕр ӕркастысты. Сывӕллӕттӕн нӕ алкӕддӕр фӕфӕнды ӕппӕты хуыздӕр фадӕттӕ саразын. Уый хауы хъазӕн фӕзтӕм дӕр. Фыццаджыдӕр хъуамӕ уой ӕдас, стӕй уӕд цымыдисагдӕр. Ахӕм уавӕртӕ ӕппӕт бӕстыхӕйтты нӕй. Ныр афӕдзы дӕргъы сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ цалцӕг кӕнынц спецэкосервисы кусджытӕ. Сӕ бӕрны ис Дзӕуджыхъӕуы 200 объекты. Специалистты архайды тыххӕй дзуры Гугкаты Иринӕ. Несколько досок были, не было их, мы установили, покрасили. Вот еще одна доска осталась, сейчас ее тоже покрасим. Уыимӕ ма сног кодтой змисӕн хъазӕн бынат ӕмӕ баивтой хъеллаугӕнӕнтӕ иу фӕйнӕг. Объекты спецэкосервисы специалисттӕ кусынц райсомӕй. Фыццаг уал ӕркастысты, цы хъазӕнгӕрзтӕ дзы ис, уыдоны уавӕрмӕ. Ахсджиаг у ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр аиуварс кӕнын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи ма ныццӕвой. Владикавказскийы уынджы ӕвддӕсӕм хӕдзары фыццаг корпусы сывӕллӕтты хъазӕн фӕзы ис ӕхсӕз хъеллаугӕнӕны. Ам куыстытӕ сӕххӕст кӕндзысты иу бонмӕ. Абон мах кусӕм Владикавказская 17 дробь 1 сывӕллӕтты хъазӕндон. Мӕнӕ ам нӕ разы ӕмӕ сарӕзтам дзы Мӕнӕ горка, уӕртӕ качелитӕ, песочница дӕр пырх уыди, мӕ сӕ сарӕзтам. Ныр та цы кӕнӕм ахоргӕ? Хатгай мах махмӕ вӕййы администрацийӕ гӕххӕтт, кӕцыйыл вӕййы фыст йом ӕмӕ йом ацы сывӕллӕтты хъазӕндоны ис ахӕм фсӕйнӕгтӕ дзы кӕмдӕр вӕййы ппӕрстӕй кӕнӕ зӕххы ӕвӕрдӕй ӕмӕ сывӕллон цӕмӕй йӕ къах ма скъуыра кӕнӕ йыл ма ахауа, уый тыххӕй мах ӕрбацӕуӕм ӕмӕ сӕ алыг кӕнӕм, кӕмдӕр сӕ скъахӕм, ну, базилӕм сывӕллӕтты хъазӕндонмӕ. Спецэкосервисы специалисттӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ цалцӕг кӕнынц ныр афӕдзы бӕрц. Иу объектмӕ рацӕуынц ӕртӕ кусӕджы. Боныхъӕд ӕмӕ хъазӕн фӕзы уавӕрмӕ гӕсгӕ аразгӕ вӕййы, цас рӕстӕг бахъӕудзӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнынӕн, уый. Уыимӕ куыстуаты гӕнӕнтӕ дӕр бынтон парахат не сты. Ӕрдӕбон сылгоймӕгтӕ мӕнӕ ам чи бады, ӕртӕккӕ сыхӕгтӕ уыдон ӕрбацыдысты ӕмӕ хъаст кодтой, мӕнӕ, дам, ам не саразут асфальт кӕнӕ фӕлмӕн хъазӕн фӕз. Ӕмӕ махӕн нӕ бон уыдӕттӕ аразын нӕу, махмӕ нӕ хауынц уыцы куыстытӕ, уыцы куыстытӕ хауынц капитальный строительствомӕ ӕмӕ мах уыцы куыстытӕ нӕ кӕнӕм. Ӕдӕппӕтӕй спецэкосервисы бӕрны ис 251 хъазӕн фӕзы. Алы фӕзы дӕр дзы ис сӕрмагонд информацион фӕйнӕг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ къуыримӕ сцалцӕг кӕнынц авдӕй 14 объекты онг, афӕдзмӕ та бантысы се ппӕт фӕзтӕ сног кӕнын. Гуккаты Иринӕ, Цъӕхилты Лидия, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕстаг рӕстӕг парахат кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митӕ. Фыдгӕнджытӕ ӕрхъуыды кӕнынц ног ӕмӕ, хъыгагӕн, баууӕндӕн кӕуыл ис, ахӕм схемӕтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, хӕрзӕрӕджы дӕр Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнджытӕй иуӕй цӕстфӕлдахджытӕ расайдтой 700 000 сомы бӕрц. Иннӕ скъолайы кусӕг та сын арвыста 300 000 сомы. Цавӕр хуызы сайынц адӕмы арӕхдӕр ӕмӕ сӕхи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ныртӕккӕ ис студийы. Дӕ изӕр хорз, Дзерассӕ, цы нын бацӕттӕ кодтай ацы темӕйыл? Ой, изӕр хорз. Ӕцӕгӕй дӕр, фӕлитой миты нымӕц рӕзы. Цавӕр схемӕтӕй пайда кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд раиртасӕн ис, уыдон се ппӕт ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ничи сбӕрӕг кӕндзӕн. Афтӕ бирӕ сты, фӕлӕ сын сӕ парахатдӕрты тыххӕй радзурдзыстӕм бӕлвырдӕй. Райдайдзынӕн статистикӕйӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркӕсӕм, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дисы ӕфтауынц. Ӕрмӕст фондз мӕймӕ информацион технологитӕй пайда кӕнгӕйӕ нысангонд ӕрцыд ӕхцадавды 856 цауы. Уыдонӕй цӕстфӕлдахӕн миты руаджы 712 цауы, 144 та банчы картӕйӕ кӕмӕн адавтой, йе хца ахӕмтӕ. Уыдонӕй рабӕрӕг кодтой 200 фыдракӕнды. Тӕрхондонмӕ ӕрвыст ӕрцыд 44 уголовон хъуыддаджы. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йӕ уӕхӕдӕг бамбӕрстат, цӕстфӕлдахджыты хъуыддӕгтӕ раиртасын куыд зын у, уый. Уӕлдайдӕр та сӕ бафхӕрын. Парахатдӕр у мессенджерты руаджы схемӕ. Адӕймагмӕ йӕ зонгӕйы номӕй ӕрбацӕуы ӕххуысы фӕдыл фыстӕг. Цӕстфӕлдахджытӕ фыстау фӕкурынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕнӕ та фӕзӕгъынц, цавӕрдӕр бӕллӕх сыл кӕй ӕрцыд. Ахӕм цау ӕрцыд Ӕлбегаты Эльмирӕйыл дӕр. Закъонхалджытӕ мын мӕ телефонмӕ цавӕрдӕр фӕрӕзтӕй бахызтысты ӕмӕ мын дзы цыдӕриддӕр номертӕ уыди, растдӕр та уыдзӕнис сӕ кӕцыдӕр хаймӕ арвыстой сообщенитӕ, агуырдтой сӕ хца 57 000 ӕмӕ йӕ сразу бамбӕрстон. Тынг бирӕ сообщенитӕ цӕуын мӕм райдыдтой, кодтӕ, цыдӕр номертӕ. Хъыгагӕн, ахӕм адӕм разынди, кӕдон сын арвыстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ мӕ мкусджытӕ, мӕ хӕстӕджытӕ, мӕ сыхӕгтӕ. Цӕстфӕлдахджытӕ пайда кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Иу хуыз та ма алыхуызон интернет-дуканиты уылты. Ӕхца арвитын размӕ ӕнӕмӕнг ӕлхӕнӕг хъуамӕ бадзура уӕйгӕнӕгмӕ ӕмӕ йын йӕ хъӕлӕс фехъуса. Гӕнӕн ӕмӕ йӕ амалӕй диктофонмӕ ныффысса. Ноджы хуыздӕр та ма дуканийы адрес сбӕлвырд кӕнын. Кӕд уӕйгӕнӕг разы нӕу ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтыл ӕрдзурын, ныхас кӕны ӕрмӕст мессенджеры уылты, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ у фыдгӕнӕг. Ис ма ахӕм схемӕ дӕр, цавӕрдӕр компанийы кусӕгмӕ ӕрбацӕуы йӕ разамонӕджы номӕй фыстӕг. Фӕкуры, цӕмӕй барадхъахъхъӕнджыты телефон сиса, семӕ ӕмгуыст кӕна, ӕххӕст сын кӕна сӕ домӕнтӕ. Фӕлӕ ууыл хабар нӕ фӕвӕййы. Ӕрбадзурынц ӕдасдзинады федералон службӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады специалистты номӕй. Уыдон фехъусын кӕнынц, зӕгъгӕ, уын уе хца чидӕр банчы картӕйӕ адавынмӕ кӕй хъавы. Дарддӕр ӕрдомынц картӕтӕй ӕппӕт ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр сисын ӕмӕ сӕ арвитын сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕдас картӕмӕ. Афтӕмӕй та фервитынц кӕнынц сӕхи хыгъдмӕ. Мах аныхас кодтам цӕрджытимӕ цӕстфӕлдахджыты хъуыддӕгты тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕг интернеты цӕстфӕлдахджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, сайынц, ӕхца фӕсайынц, ахӕм цаутыл ӕрцыдис ӕви нӕ? Нӕ, мӕнмӕ никуы ӕрцыди. Ме мбӕлттыл о, фӕлӕ мах фӕзонӕм рагацау, кӕй ӕууӕндӕн сыл кӕй нӕй. Бирӕтӕ фӕсайдтой уыцы машинӕты. Дӕумӕ искуы бадзырдтой дӕхимӕ? О, много раз. Ахӕм хос ссардта, мӕ дӕу чи хъӕуы, ахӕм кӕрдӕджытӕй хос, ныронг ахӕм хос нӕма уыдис. Ӕмӕ мӕнӕ 6000-ыл уӕй кӕнӕм, абон йӕ ду къаддӕр исӕм. Афтӕтӕ радзурынц. Мӕнӕ дӕм милицӕйы дзурын, мӕнӕ дӕ кӕйдӕр рцахстой. Ну, мӕнӕ афтӕтӕ дзырдтӕ фӕдзурынц. Ну, ды нӕ бамбардзынӕ, куыд ӕрхъуамӕ бамбарай. Еу хатт мӕмӕ ӕрбацудӕй, мӕнӕ къуӕрей размӕ мӕмӕ ӕрбацудӕй уӕхӕн финст ма ме мбали, ма ибӕл нӕ баунтӕн. Раймӕ дзурдтон ма загъта, Зламатьмӕ скодтонцӕ. Ӕмӕ ды ахӕм ахӕм адӕймаг дӕ. Фыстытӕ куы нын зӕгъай, нӕм ӕвдӕлы нал дзурӕм уимӕ, уӕд иу хос и, телефоны хъӕр ӕмӕ все. Цалдӕр хуызмӕ ма ӕркӕсӕм. Зӕгъӕм, адӕймагмӕ ӕрбадзуры мобилон бастдзинады операторы номӕй, фехъусын кӕны, зӕгъгӕ, уӕ сим-картӕйӕ пайда кӕнын ӕмгъуыд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕ хъӕуы йӕ баивын. Дарддӕр адӕймагӕй райсынц конфиденциалон хъусынгӕнинаг. Цӕстфӕлдахджытӕ ма арӕх дзурынц хионы номӕй, цыма фӕндаггон фыдбылызы бахауд, афтӕ. Фӕкурынц ӕхца, уыимӕ барадхъахъхъӕнджытӕн бафидынӕн дӕр. Ахӕм хъуыддаджы рӕстӕг ныхас ӕнӕмӕнг хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ арӕхдӕр сайд ӕрцӕуы ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусджытыл. Афӕдзы райдианы нысангонд ӕрцыд 856 давды цауы информацион технологиты руаджы. Уый фаронимӕ абаргӕ у фылдӕр. Цӕстфӕлдахджытӕ хъуыды кӕнынц ног схемӕтӕ адӕмы сайынӕн. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад цӕрджытӕм сиды, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой. Кӕд ӕмӕ уӕм уӕ разамонӕджы номӕй телефонӕй дзурынц, кӕнӕ йӕ номырӕй фыстӕг райстат сӕрмагонд адӕммӕ бадзурыны курдиатимӕ, уӕд ныхас ӕвӕстиатӕй хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Арӕхдӕр фӕдомынц барадхъахъхъӕнджыты органтӕм кӕнӕ ӕндӕр ведомствотӕм бадзурын. Ууыл ӕууӕндӕн нӕй. Уӕвгӕ, цыфӕнды хъусынгӕнинагыл дӕр хъӕуы бӕстон ахъуыды кӕнын, ӕрмӕст афтӕмӕй ис хи бахъахъхъӕнӕн. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы информаци уын пайда кӕй уыд. Уӕхицӕн ма иу хатт хатдзӕгтӕ кӕй скӕндзыстут, цӕмӕй сайын ма бакомат. Берта. Бузныг, Дзерассӕ, хъӕугӕ ӕмӕ вазыгджын информаци бацӕттӕ кодтай. Мах та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм иу хатт сидӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сӕхи сайын ма уадзой. Дарддӕр хизӕм нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы уыд куыстдӕттыны армукъа. Ӕрвылазон мадзалы уыдысты студенттӕ, ординатортӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ, республикӕйы хицауад ӕмӕ наукон-медицинон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстдӕтджытӕ дӕр, республикӕйы ӕмӕ ӕндӕр регионты медицинон кусӕндӕтты специалисттӕ ӕмӕ разамонджытӕ. Ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны бацӕттӕ кодтой 175 куысты бынаты. Ӕдӕппӕтӕй та бӕстӕйы сты 30 минӕй фылдӕр. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон къабазы ӕппӕты хъӕугӕдӕр дӕсныйӕдтӕ сты анестезиологтӕ, реаниматологтӕ ӕмӕ хирургтӕ. Абон сын и фадат сӕхицӕн ссарын куыст ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ацы армукъатӕ алы аз кӕй цӕуынц, уый у тынг хорз ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы ректорӕн. Нӕ райгуырӕн зӕххы историйы цымыдисаг цаутӕ базонын, стӕй ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм экспонаттӕ фенын. Ахӕм культурон рухстауӕн программӕтӕ скуыстой Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕн Уӕрӕсейы культурӕйы фонды номӕй. Аразгӕ та сӕ кӕны сывӕллӕтты ӕмӕ ӕрыгӕтты туризм ӕмӕ экскурситы республикон центр. Скъоладзаутӕн аразынц зонадон экскурситӕ дыууӕ бӕстыхайы – Вахтанговы номыл хӕдзар ӕмӕ Национ музейы. Бабӕрӕг ӕй кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Культурон-рухстауӕн программӕтӕ ахӕсдзысты июлы кӕронмӕ. Бацархайдзысты дзы 5000 скъоладзаумӕ хӕстӕг. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц национ проект «Культурӕ-мӕ» цы федералон проект «Сфӕлдыстадон адӕм», зӕгъгӕ, хауы, уый фӕлгӕты. Стыр бузныг организатортӕн, тынг ӕхсызгон нын уыди райсын хайад ацы экскурсийӕ. Мах базыдтам бирӕ ног цымыдисаг хабӕрттӕ, кӕцы скъолайы арӕх нӕ фехъусдзыстӕм. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.